Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Ki bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. A ruac ni yɛn, a ruac ni yɛn. Kɔŋ wurɛ, kɔŋ wurɛ wuc, wurɛ yak kɔŋ. Ay kuɛr, kuɛr kua ruac. A ka ruac. A ran ki yɛn, yɛn ganun kua. A video, video di. A video ka dɛŋ. A video. Gat wuc, wuc, wuc. Gat wuc. Ma yuɔr rɔ jɔk ɛ. Kä ruac kɛn ɛ kɔŋ nan mɛc kɛ. Mɛc kɛ. Mɛc kɛ rɔ jɔk. Mɛc kɛ na rɔ jɔk. Gabia. Tut ŋɔm wä rɔ kui̱. Mac. Wɛ wä rɔ kui̱. Kɔŋ dhol jäŋ. Dhol jäŋ. Kä ji̱n, di̱n ɛ. Mac. Wä rɔ guɔm. Wä rɔ bia kui̱. Kä gaar rɔ thɔŋ. Kä gaar rɔ thɔŋ. Jɛn no̱o̱ŋ. Bä yɛn kɛ thɔaadi. Bä yɛn kɛ thɔaadi. Bäŋ nɛy kɛ saa 6. Kä guudun kɛ di. Ma kɛn kɛ ko̱r kɛn. Ko̱r kɛn. Kä ala ji̱n. Ala yɛn ji̱l yɛn kɛ thurbiɛl di. La ji̱l kɛ thurbiɛl la wä lɛ rɛw. Thurbiɛl la wä. Dabab ni, dabab ni kɛ di. Dabab ni kɛ di. Dabab kɛn. Ji̱ dee. Bidu ma yɛ dɔth kä di, yɛ dɔth kä Mathiaŋ. Kä yɛn, ala dee dun kä Mathiaŋ kɛ yɛn di. La wä gaar di na. La wä. Guan di ji̱n ti kuer piny. Guan ni kiɛɛr ka ji̱ wur. Nɛy di ji̱n dhiec. Kä kuäär ɛn cɔal i̱di? Kuäär ɛn. Kuäär ɛn cɔal i̱ Bok. Kä kui̱c bi thi̱n. Kä Mathiaŋ, kuäär ci tuɔth Mathiaŋ. Ɛn jɛn cɔal i̱ Bok. A mɛn kui̱c mɔ. Ji̱n kulɛ pɛn thiaŋ, kä thurbil. Ɛ nɔ ŋä thiaŋ ma, cuɔ̱ŋ kam mac caŋ ji̱n käpɛ mac mɛ. Ɔ, ji̱n dhol wec ŋu kä dhol Nuɔ̱ɔ̱r? La ŋän. Ŋän dhol bi tiɛw gaar. Ca i̱ bi näk, ma ca i̱ bi näk, ca i̱ bi näk walai. Dhol bi tiɛw. Ŋän dhol bi tiɛw. Ɔ, kä yɛn ca wä nɛ kä Wudiɛɛr. Ji̱n ŋa̱n kua̱r ruac. Ca wä Wudiɛɛr. Ma ri jɛn waŋ kä Wudiɛɛr kɛn. Ɔ, wä kɛ ri kä Wudiɛɛr. Waŋ kä Wudiɛɛr kɛn. Ɔ, kä mi wä kä Wudiɛɛr ɔ. Ala dhɔr cäŋ i̱ dhɔr ŋa̱ kä Wudiɛɛr. La wä dhɔr wula jal i̱ cuɔl. Cuɔl wal. Cuɔl wal. Ruac ni gɔaa. Ɔ, dhɔl lɔ. Gar ŋäc in cuɔl wal kä ŋa̱t di? Kui̱nɛ. Kui̱nɛ. Gar.